čuješ krike, gomila apsurdno razbacanih udova, noga ovde, nečija glava ovde, krklja, krv, uzda, ropat, samrtni. When we arrived, the signs of destruction were everywhere. It was a fresh crime scene. Hesë që kështu me fëmijën se për veti pi disi po shkoj. Vetë fëmijën kështu. Ça të smë. E kujtu më jam. Tëllë su, bilo već u fazi sa planifikacije. Smrat se osjećao. Ja mislim do tek je da se osjećao. Izuzetno grozno izgledalo to. Mi smo to tad zvali čišćenje terena. To je znači pretres kuća, terena, šuma I tako. Kakav je bio karakter te akcije? Da li je akcija naređena, planirana, neplanirana? Ka pas një gjada atje, artilleri. Artilleri në morën ushtëria. Arme të rona I morën policia. Këto që ka qenë kombinim për tri për I këtynëm. Paramilitare, policisë dhe armatë Jugoslave. Našli su samo za shodno da pohapsi nas 10 I da kažu to su oni sve uradili, oni treba da sude. I NN lice, da li su oni nešto radili, to njih ne interesuje, ali su NN lice neka bila.